ХӀорш новый хьадаийтина товар ду. Иза шайиг ерш новый хьаяйтина ю. МФУш, 3 в одном принтерш, компьютерш, простой принтерш, ша мел йолу хӀумаш. Мебель, хӀара хила езачул а кхин 10 сов а йоккхуш, хӀара дина хьалюзана уьш вай. Комплект хилар. 39 стеллаж ю. Просто стеллажеш яц, двойной стеллажеш ю, ах сов 19. А хӀорш односторонний стеллажеш. ГӀена иштта удобный полкаш, емаш мичахь. Иццахь дӀадаханчара вай хьайиллина йолу шин библиотека чохь йитан кхой новый мебель, вукхана массана старый мебель яра, керла мебель хир ю-кх Дала мукъалахь массана чохь. Дала сагӀа дойла кхуьш. Паччахь вай фондо деш доккху. ГӀийла чуьра, заьӀапчунна гӀо дина ца Ӏаш, чу ваха гӀо адаман хӀусам йина ца Ӏаш, культуран ца неш ма вай. Вай республикан куьйгалхочо Кадыров Рамзанца культуре еш йолу тергало вайна хууш ду. Оха тхайн глава районага тӀеоьцуш долу хӀума аьллера тхайн культурехь. Цо ала а аьлла, вай хьалхарлера паччахь цӀарах йолу фонд куьйгалхо йолу Аймани Нисиевнас оха еза аьллачул а сов яхана мебель яйтина тхойна, стеллажеш яйтина тхойна, гӀанташ яйтина тхойна, музыкальный инструменташ яйтина, оргтехника яйтина, компьютерш яйтина, микрофонаш яйтина. Тхойна мел оьшуш долу хӀума дадеана ваӀдиллина тхойна. Дала сагӀа дойла аьлла луур ду суна цара мел еш долу хӀума. Мискачу нахана гӀо деш, гӀо оьшуш болу нахана массарна гӀо деш хилла ца Ӏаш, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу. Дала гӀазот къобал дойла цуьнан фонда, культурина, массо а сферехь а, массанхьа а оьшучохь гӀо деш, гӀо накъосталла тӀекхочуш бу. Дала шен дуьхьа лорийла цара лелош дерг, Дала сагӀа дойла. Дала мукъалахь, кхидӀа белхалоша болх бичахьана, мел оьшуш долу хӀума обеспечить дина хьаделла-кх тхуна. Дала сагӀа дойла.